Mae digartrefedd yn fwy na dim ond peidio cael to uwch eich pen. Gall olygu bydd mewn llety dros dro, bod mewn perygl o golli eich cartref, neu wynebu amodau byw aniogel. Mae digartrefedd yn fater brys o arwyddocâd sylweddol sy'n gallu cael effaith negyddol ar les a bywydau unigolion. Mae Adra, ynghyd â partneriaid fel Cyngor Gwynedd a Llywodraeth Cymru, wedi ymrwymo i ymdiafel ar mater hwn yn uniongyrchol. Mae Adra yn falch iawn o gefnogi Cyngor Gwynedd drwy godi ymwybyddiaeth o ddigartrefedd ac i gynghori trigolion ar y cymorth sydd ar gael. Gall ddigartrefedd effeithio unrhyw un ohonym, ac mae'r wythnos ymwybyddiaeth yn bwysig i chwalu camdybiaethau am ddigartrefedd. Mae gan Adra raglen datblygu tai flaenllaw, sy'n cynyddu'r nifer o gartrefi fforddiadwy o safon yng Ngwynedd. Mae gennym sawl datblygiad cyffrous ar y gweill ar draws Gogledd Cymru gan gynnwys prosiectau cyffrous yma yng Ngwynedd. Bydd y datblygiadau hyn yn darparu cartrefi modern fforddiadwy i ddywellu anghenion tai lleol. Mae gennym ddatblygiadau tai newydd yn Glasunbryn, Bethel, Felinheli, Pwllheli, Cricieth a Chaernarfon. Mae fforddiadwyedd yn ffocws allweddol i ni. Rydym yn sicrhau bod ni'n cartrefi'n hygyrch i'r rhai sydd eu hangen fwyaf, gan ddarparu opsiynau tai modern a fforddiadwy sy'n diwallu gwahanol lefelau incwm. Mae cefnogi ein tenantiaid i gynnal eu tenantiaethau yn agwedd hanfodol arall ar ein gwaith. Mae ein gwasanaeth cefnogi tenantiaid yn cynnig amrywiaeth o gymorth i unigolion fydd yn buddio o dderbyn cefnogaeth o gyngor ar gyllidebu i gymorth gyda datblygu sgiliau byw. Mae'r gwasanaeth hwn a ariennir gan Llywodraeth Cymru drwy Cyngor Gwynedd yn sicrhau bod ein tenantiaid yn gallu cynnal eu cartrefi ac yn byw yn annibynnol o fewn ein cymunedau. Rydym hefyd yn gweithio mewn partneriaeth gyda amryw o bartneriaid sy'n arbenigo mewn meysydd fel dilydion o buddoliadau, cefnogaeth iechyd meddwl, wardeini dynnu ac yn y blaen. Os oes angen cymorth arnoch chi neu unrhyw un ydych chi'n ei adnabod i gynnal eu tenantiaid, cysylltwch gyda Adra heddiw. Rydym yma i helpu. Drwy adeiladu cartrefi newydd a darparu gwasanaethau cefnogaeth hanfodol, mae Adra wedi ymrwymo i wneud effaith gadarnhaol ar fywydau unigolion sydd mewn peryg o fod yn ddigartref yng Ngwynedd. Gyda'n gilydd, gallwn greu cymuned lle mae gan pawb le diogel a sefydlog i'w alw'n gartref. Diolch.